dottoressa, sa me conta de bel? Ah, beato toso, ciò. Alora te faso savere che mi, le novisie, le ragase, diremo, che studia da suora, e Papa Franci, gavemo fato un grupo WhatsApp. Se whatsappemo, ma se whatsappemo tuto el giorno. Xe belo, xe belo. Ecola qua, me sorela la Neria. Ma che te cerchevo, vedi? Chi xe? Abrasame a to fratelo, ma te se vestìa da belfa, sta fato? Ma chi xeo questo? Chi xeo? Fa finta de no conoserme. Ma chi xeo questo? Chi xeo questo ergumeno? Ma no, l'è la suora, l'è la suor Genuflessa, questa. Ma no, la suor Genuflessa, questa l'è me sorela la Neria, vedi, vedi, lasa che te toca un pochetin, vedi. Ma cosa, scherzio? Ma no, no se pol. Ma scherzio, ciò? Ma chi xe questo ergumeno? A parte che tocar le suore, no xe che sia proprio... Dov'è la me sorela Neria? Perché dovevo portar al muse questo reperto archeologico che saria... Cosa xe? Una reliquia? Sì, l'è un pel del nas de la Neria, no? Xe una cosa tremenda, sì, ciò. Che i lo mete soto grapa e i lo fa coltivar, che fa na coltivazion. De peli del naso? Sì, sì, peli de grapa. E dopo i li mete insieme, i fa i picoi, i fa i picoi, perché questo qui xe da riproduzione, l'è da monta, sto qui. Vedo che la... Ma cosa fa? Cosa dixio? Beato toso, contrision, contrision, toso. Alora, contrision a mi no te me disi, va ben? Perché mi no so se la va in giro vestìa cusì perché adeso l'è carneval o cosa, perché mi, so suora, varda, ah, so suora. La suora, Nerio. So suora Genuflessa, ciò. A go preso i voti, ma tanti voti, mi, come de là, molto de pu. De pu? Sì, tanti voti go preso mi. Ah, so genuflessa. Ah, genuflessa, la me pare un pelo, l'è tan genuflessa, sta... Ma no, mi so genuflessa de l'anima. Alora, se uno dis na roba, quela deve eser. Mi so in pe, so in pe. Adeso so genufleso. Bravo, soferensa, soferensa, forsa, soferensa. Soferensa. Fa na soferensa. Ma mi fo soferensa perché me so inginocià su dei ceci. Bisogna adeso darghe martenae su le spale, ga bisogno, senta, vol una frusta da fustigarse, vol un cilicio? No, volevo... Cosa, un paro de scarpe strete? Volevo na scaleta che no rieso più a alzarme adeso. Vegna su, vegna su, Nerio, vegna su, vegna su, dai, che vegna anca da veder na roba adeso. Sì. Cos'è che doveva... Che programa importantisimo, sto qui che vede con mi, che xe la conferenza stampa de quel ditatore, come se ciama? El King Kong. El King Cornelio, se conoso el King Cornelio, mi domando. Lo conose? Lo conose? Ah, che te fa? Tenime, tenime. No, lo conose? Varda che te, varda che la mano mi. Tenime, dai. Gentili spettatori del Megabyte, siamo entrati con le nostre telecamere nel bunker segreto del dittatore di Vignole, la Repubblica Persoconte di Vignole. Vedete che c'è il dittatore Kim Cornelio sulla sinistra e sulla destra vedete la First Lady, sembra che è molto nervosa. Signor dittatore, brutto catif, Kim Cornelio, come va? Male, male, male. Cosa è successo? Siamo in crisi, siamo in crisi. Siete in crisi con la Russia? No. Con il Giappone? No, no. Con la Corea del Sud? Pezo, pezo ancora. Con Matteo Renzi? No, pezo ancora. Con Ugo Rossi? Semo in crisi co la sposa. E mi ghe l'ho dita, ghe l'ho dita ciara e neta, Ai, ai, ai. Ghe l'ho dita ciara e neta, no se fa cosita, no se fa cosita. Uno scoop esclusivo. Va ben? Eh no, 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 perché le bombe se le fa come che le va fate. Nel bel mezzo di una E no come che volevano. lite tra marito e moglie, sentite. E fa el ditatur, e fa el ditatore, e lo pensa de fare el ditator con mi. No, caro, no. No, perché mi go dit che la bomba no ghe vol buro. Ma no, no te la digerisi, no, Ma no, capì? Ma no ci va panna, Comunque, mi basta, eh, basta. Cosa c'è? Varda, mi te l'ho dita, basta. No, son drio parlar, no te interesa con chi che parlo. Senta, basta. Signora, no, no, non vada via, siamo di Trentino TV. Ah, cosa è successo? No, no interesa mi de chi che sé voialtri, no. Cosa è successo? Ah, no, no se fa cosita. Sono ai ferri corti. Ma Oh, sì, sì, l'ho mesa zo dura. Ma te capisi? Adeso meto su le me robe. Ma che senta, non può trattare un dittatore. Meto su le me robe e vago. Dove va? Dove va? Mi basta, mi sto ditatore chi veramente el m'ha stufada. No se trata cosita na first lady, lady come Lady Oscar. No, no, per favore. Ma cosa te fat? Ma cosa te fat? Ma no. Senta, ma dove va? Dove vuole andare? Torno da Signor Kim Corn, ma insomma, lei che è una persona così cattiva e sanguinaria si fa metter sotto da una vecchia zavata. Ma non ho capito. Ma con tutte le bombe che gli ho lanciato, anche di notte. Ma dove? Sotto le coperte? E questa l'ho inventata mi, sta bomba. Sì, me la porto via mi. Sì. No, sotto il linzolo che ha le bombe. Ma con quei capelli. Senta, ma lei, signora First Lady, per cortesia, non l'abbandoni, poron pompero, poron, cosa fa? Ma quela l'è de me nona, l'è de me nona. Questa qui l'è quela che me fa far le formule dei esperimenti. Vuto che te la mola su de un pè? Vuto che te la mola su de un pè? No, no sté begar, no sté begar. Torno da mia madre. No, ma signor Corn, lei è della Repubblica per so conto. Come? Ma se l'è morta l'an pasà, so mare. La poca va su. Che tristezza. Mama, mama, ven che te porto via. Sapete cosa c'è di bello? Posso dire, si fermi, signora First Lady, posso dire una cosa? Noi siamo rattristati che voi che siete della Repubblica per so cont de Vignole, che siete cattivi, vi separate. Però posso dire una cosa bella? Che almeno non chiudiamo questo intervento con l'inno nazionale del vostro paese. Bene, grazie. No, l'inno quelo ghe va de sicuro. No, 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 el ghe va, no, abbiamo detto, el ghe va de sicuro. No, abbiamo detto che finisce. Perché ghe va? Ma se litigate, lei non deve fare l'inno con suo marito. Avete litigato, torni da sua mamma e lei si sposi con un'altra, magari dell'est, più giovane. Signor dittatore. Ma no, l'inno. Adeso l'inno ghe vol. L'inno. Tasi, tasi. Questo tasi, non può parlare. Tasi, perché... Ma che dittatore. Che dittatore, sembra uno del Grande Fratello. Sì, andiamo, andiamo a bombardare, no, andiamo a bombardare. Adesso la fa il gesto, sta a vedere che la fa il gesto adesso. Andiamo, andiamo a bombardare, andiamo a bombardare. No.